Hola, ¿qué más? Bueno, hoy como tal no haré un tutorial de flauta y millo, porque varios amigos me estuvieron escribiendo que qué función cumplía el cordón en la lengüeta y que de manera urgente les enseñara cómo colocar el cordón de manera exacta cuando se le suelta. Entonces, eso haremos hoy. Bueno, el cordón en la flauta de millo, pues esencialmente nos ayuda a afinar la flauta, o también puede desafinar la flauta, porque algunas veces excedemos en la fuerza en el momento de apretar el cordón y lo que hacemos es torcer la lengüeta. Como este es un material frágil, entonces tiene que ser una fuerza media, que ajustes simplemente el cordón y no haga daños en la postura de la lengüeta. Necesariamente, a veces no se necesita el cordón, pues porque la lengüeta tiene su medida normal. A veces se excede en correrse un poquito, que es cuando se necesita aún más el cordón. Bueno, de esta manera implementamos en la postura correcta del cordón en la flauta de millo. Se coloca la mitad para allá y la mitad al contrario. Luego, una de las partes pasa por delante de uno, de la siguiente manera, sí. Parte de adelante. Luego, se dobla, sí. Como haciendo un cero en el cordón. Cogemos un cero y jalamos nuevamente con el cordón del otro lado. Hacemos lo mismo, un cero o un lazo, y jalamos nuevamente de este lado. Un cero, un lazo, y así queda amarrado la flauta de millo. O existe otra que es de la siguiente manera: pasamos nuevamente el cordón, mitad para un lado, mitad para el otro. Nuevamente lo pasamos por delante del cordón, hacemos un lazo, un cero, lo pasamos nuevamente el mismo cordón, un cero, un lazo, se pasa por delante, se va ajustando y el mismo cordón. Así. Entonces el cordón no se aprieta ni muy fuerte ni muy débil, sino una fuerza media que ajuste la lengüeta para así poder tener un sonido. Bueno, esta flauta no necesita del cordón porque tiene el tamaño normal. Donde se excediera un poquito más hacia arriba, donde se excediera un poco más hacia arriba la lengüeta, ahí sí se necesitaría colocarle el cordón para ajustar la lengüeta y poderla afinar. Bueno, espero y hayan aprendido a amarrar su flauta de millo.